Thaina thaina mamangayda yamna layrakraba matay manaw amakak layrami. Makoy anigi amatang ngayraba masanupa Jake kauba masu layrami. Adubu laybak thiibadi Jake mapa asi anaba madagi phamsina duna layrami. Aduna mahaki nupina makoygi san adudagi tholakpa sangom kharadu yolaga yamna wana yum adubu purami. Adubu Jake mama asi asuki matik thamoy sokserami. Asuk waraba sifauda matomta awaba mata utana mapuroyba amadi masanupa Jake damak hotnazarami. Adubu lairabada laisangi hainabagum kalengi matamdadi sasik marang kaina haubana makoygi sanadusu yamba yamdaba imung puba ngamnaba sangom thoklami. Adubu ningtham tahek oisilakpadagi sasik marang kaina hauroktabana san adu ningthina sangom thoklamde. Masidagi makoy amuk kahena waba haibadu oirami. Jeksu pukning mapung phadribana imungi thaba inkhangda kaya tawba hiramde. Nong mayuk amada Jeki mamana makoygi san adubu sangom sumnaba tawrami. Adubu mabuk ningthina thandabana sangom karimata thoklamde. Matawasi ubada thamoy saubi Jeki mama adu makokta makut haplami aduga susut kaplami. Is kari matawno kasi tawribasige sangom amatasu thoo haiba phau yadri. Masidi kamdawni aidi hauzik kari tawgani masidi. Asumna haiduna angawbi magum mathanda solami. Mamana tawriba mayamsi Jeksu marum amadagi tumina yenglami. Masidagi mahak mamagi managta changlakuna hairiklami. Ima hauzikti aihaksu sauri aduna aihak thabak suba chatlagi ma. Jeki wafam asida mamana Jekta nungsina yengladuna hairiklami. Bungo nang chahi asuki matik nauri aduna kananasu nangbu thabuk pubiyu yaroi. Farese hauzikti aikoyge mata ngairabi sanbi ase sangomsu thoktre aduna sannase kaithilak puduna yoluru aduga madudagi panglakpa selsingduna napagi hidak amadi chengsak lainaba. Asumna asi hairaduna masanupa Jekbu san puduna yonaba sathankirami. Kaithil satna satna Jeksu wakal nungaina sanasibu kaya sitlaga bahaina lairingay tanzaduda ahal yamna oiraba nupa amakak mahaki manak tamna changlaklami. Aduga Jeki maming kauruklami. Jek nangbu kalaida chatlibanone hauzikpo. Ahan naduna mahaki maming kaurakpasida Jek adu ngaklami. Adubu ahan naduda yamna nolokna hairami. Ipu aihak aina purakliba sanase yonzage haina kaithilda puzaraklibani. Masida ahal asina muk hairiklami. Sannasidi mayang yamna kanglay. Sannasidi kanana laibigani. Pare sannase aihak laurage masigi maman oina nangonda hawai maru manga kakpirage haiduna hairiklami. Jekna ahan asigi wado tabada Jek asuki matik ngakna maya kaba makai ahan naduda ngayhak inglami. Aduga amuk hairiklami. Karino ipuna haibiribadubo karamna sanasibu supnatangi hawai maru manga kaka onagadawribano. Aibu warobigano ipu. Ai adumudi ngamjaroi. Ai sasarukigi. Asumna hairamlaga Jektu chatke haina tawraklami. Adubu tanja aduda ahalasina amuk nokfay tawraduna hairiklami. Jek nangna sanado aingonda yondrabasu ai karimata kaide. Adubu aina hariba hawai ase isam-samba hawai nate. Karigumba nangna hawai asi tharaga numidang ama thamlamlabadi hayay nonghek ngalakpada hawai ase atiyamuk wanglamgadawribani. Ahan na sige wafam asida Jek asuki matik angakpa haibadu oirami. Ahan na duna hairibu wafam adu mamit manalagthokpa makai taduna layrami. Aduga tapna hairiklami. Hauzikidubu hawai asi tharabadi hayay nonghek nganbaga atiyamuk wanglamgani haiba ibu. Masida ahan na duna amuk hairiklami. Hoy Jek adumakni
hawai asi atiyamuk wanglamgadoribani. Adudi si hawai silok-silo. Aduga karigumba hawai asina mathau tawdrabadi hayeng amuk mafam asida aikhoi ani unasi. Aduga nanggi san asisu nangna adumak pujakiba yagani Jack. Asumna hairei masidagi Jack hawai sing adubu lausilami aduga san adubu ahan aduda pikhirami. Phare ipu aihak ipuna haribadumak tawduna ai yengjawrage. Aduga karigumba hawai asi ipuna hariba hawai adu oiramdrabadi hayeng mafam asida adumang ai lakani. Asumna hairamlaga Jack wakhal nungaina mayum tamna hankirami. Jack na mayum halakpa adu madu ubada mama na haireklami. Ibungo, karigino nangna su kuirakliba san adudi yolaklabra imada hairakuni nangbo. Aikoigi san adubu paisa kaya sitpage. Asi haina masanupada momon tawrami. Mamagi mataw asida Jack sunoksarami aduga mamada haireklami. Ima, aina purakliba si karino khangbra yenguni ima. Masida mama na amuk haireklami. Si bungo imada muk laknarano paisa bu kaya sitpage. Ngasaidagi ehak silado ngairibani. Bungo paisa 10 sitpara natraga paisa 10 sitpro. Masidagi Jack na ahan aduna pirakpa hawai marudu puthoklaga haireklami. Ima, sida leire masini aina purakliba si aikhoigi sanado aihakna masigi hawai maru manga siga onarakli ima haiduna hairami. Asum haina mahakna purakpa hawai maru adu mamada utlami. Masanupagi mataw asida amukta sauta mamadu asuki matik saruklami. Mama na hairei kari haiba Jack sanadubu karisu nataba hawai maru asiga onaramli haiba. Jack di karisu singnaba tawdana mamada muk haireklami. O ima, aina hawai maru manga siga sanaduga onarakli. Masigi hawai maru manga ase isam samba hawai maru nati ima. Mase hayeng nungan badadi hawai ase atiyamuk wangna harumgadoribani ima. Karigino imana aduk sauribabu ima haiduna Jack na hairami. Masagi mataw asida mamadu asum sawa hengalaklami. Masidagi Jack bu thina saibada natana phubirami. Aduga masanupana purakliba hawai maru adu taplawna muli aduga yumgi mapanda langthokhirami. Adubu langtokhiba hawai maru singdudagi amadi leibakta takhirami. Jack su mamagi mataw aduda karisu haide aduga tumma sankhirami. Asumna tumlambadagi mahak nongalamdaida mikap tholaklami. Masidagi mahak hawai maru adugi wakhal laklami. Masidagi mahak prap imungdagi tholakpa matamdadi ngarang laimaida takhiba hawai maru adu atiyamuk wangna hauduna leiramki. Mataw asi ubada Jack asuki matik angakpa haibadu oirami. Aduga khalami. O ngarang ahan aduna hairamu wapam madudi chumledana. Asumna Jack na khalami. Ay hawai sida kaduna kari leibagi haibado amuktabu yengi. Asumna khaladuna mahak hawai adugi makhongda yan-yanduna asum karaklami. Asumna mahak na karakpana hauzikdi Jack na uri madudi atiya mathak asida yamna chawraba arangba lambi ma leiribadu. Masidagi mahak asum lambiduda changlaklami. Mamaidadi yamna chawba ngaurok ngongna ningthizaba yum amakhak leibudu urami. Masidagi Jack na yum adugi manungda changlaklami. Adubu yum masigi manungda yamna chawraba nupi amakhak makhutta chanaba yawba chapu amaga loinana leptuna leirami. Jack mafam adubu yawnaba karakpada asuki matik awaba haibadu oirami. Chaksu yamna lamlami aduna asawa nupi aduda yamna nungsina haizaraklami. Imagumlabi aihak mafam asita na lakpada asuki matik awaba haibadu oiri. Chaksu yamna lamli aduna yaragadi aibu karigumba kharatadi pisabiyuba. Tasengnamakti nupi asi
ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯨꯝ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯆꯥꯔꯝꯗꯦ, ꯃꯕꯨꯛꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯦꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯈꯔ ꯖꯦꯛꯇ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ, ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ ꯇꯧ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯤꯕꯨ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ ꯇꯧꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯖꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯍꯥꯔ ꯍꯥꯕꯒꯨꯝ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯍꯦꯛ ꯅꯤꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯗꯝ ꯗꯝ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯁ, ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯗꯅ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯖꯦꯛꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯠꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯌꯥꯎ 3ꯈꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯎ 3 ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯨꯟꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ, ꯌꯥꯎ 3ꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯃꯩꯗ ꯌꯩꯔꯛꯎ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯁꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯤꯕꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯦꯛꯁꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯏꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯍꯩꯁ, ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯅꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯏꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯃꯤꯗ꯫ ꯑꯁ, ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎꯗꯨ ꯍꯥꯎꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯒ ꯏ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎꯗꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯤ ꯐꯤ ꯀꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯅꯝꯅꯣ? ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯤꯅꯝꯅꯣ? ꯆꯥꯛꯀ ꯂꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯝꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤꯁꯦ꯫ ꯆꯥꯅꯕꯁꯤꯗꯨꯝ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯕꯨ ꯌꯩꯊꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯁꯨ, ꯍꯣꯏ, ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯃꯟꯕꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨ ꯌꯥꯎ ꯑꯌꯥꯏꯕꯗꯨ ꯆꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯅꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯌꯥꯎꯕ ꯈꯥꯎ 3ꯈꯛ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯈꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯎꯏꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯈꯣꯔꯣ ꯈꯣꯔꯣ ꯅꯥꯈꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯥꯈꯣꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯖꯦꯛꯁꯨ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯈꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯎ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯋꯥꯏ ꯍꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯊꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯨꯟꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯍꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯨꯝꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯊꯥꯊꯔꯛꯄ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯏꯁꯥꯏ ꯁꯥꯏꯅ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯨ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯦꯛꯄꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕꯒꯦ? ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯔ ꯆꯩ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯎ ꯑꯁꯤ
ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯖꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯁꯦ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯥꯖꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯈꯛꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯅꯥ ꯑꯁꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯗ ꯎꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯋꯥꯏ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯋꯥꯠꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯃ ꯂꯩꯃꯩꯗ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯍꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥꯃꯨꯛ ꯋꯥꯡꯅ ꯍꯧꯔꯝꯂꯦꯗꯣ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯖꯦꯛ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯍꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯒꯨꯝꯂꯕꯤ ꯄꯨꯛꯐꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯇꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯤꯖꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯥꯎ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯕꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯖꯧ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯣ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯑꯃ ꯖꯦꯛꯇ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯖꯦꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯖꯦꯛꯄꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯠꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕꯒꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯔꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯟ 3ꯈꯛ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯗꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯍꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯏꯍꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯦ ꯁꯟ 3 ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯅꯕ ꯃꯩꯗ ꯌꯥꯏꯔꯛꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯁꯟ 3 ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯨ ꯃꯅꯝ ꯁꯨꯠ ꯅꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯅꯍꯥꯟꯒꯨꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯅꯝ ꯑꯃ ꯀꯟꯅ ꯅꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯕꯅꯤꯗꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯗ ꯌꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯁꯔꯨ ꯁꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯝꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯨꯝꯂꯝꯕ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯟ ꯑꯌꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯄꯦꯟꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯁꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯀꯣꯛꯄꯤ ꯌꯦꯟꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ
हिंसाबना सारंबा मफम अदुदा लुखाक सगुम लोइसिंदुना लेरमी हिंचाबना येनबीदा हायरमी हाय येनबी हौजी एगी मांगदा यामना फजबा सनागी यिरुम अमको हिंचाबना असी हेक हायबगा मदु लोइबगा येनबी अदुना यामना फजरबा सनागी यिरुम अमखा कोक्लमी तौरिबा मयाम असी जेकनसु मरुम मदुदगी लोइना उरमी मसीदगी महक येनबी अदुबु हुरानगे हायना खलमी हिंचाबदुसु असुमना लेरंबदगी हानगुम असीबगुम तुमदुना लेखिरमी तंजासिदा जेक तुमिना तुलक्तुना येन अदुबु यामना हायना फरमी अदुगा प्रप प्रप कना ताहंदा हवाई हकपम अदोमदा चेलक्लमी मसीदगी महक हानगुम येन अदुबु पुदुना लैमाइदा अमुकुम थरक्लमी मयम हेक यौबगा हिंचाबदुना हायबगुम जेकना येन अदुदा फजरबा सनागी यिरुम कोक्लो हायना हेक हायबगा सनागी यिरुम कोक्लमी मतौ असिदा महक असुकी मतिक हराउरमी अदुगा सनागी यिरुम सिंग अदुबुना कैथेलदा योलमी मसीदगी मखोयगी इमुंग अदु हानदगी यामना हेना नुंगाइबा हायबदु ओइरक्लमी अदुबु हौजिकसु जेकती अपेनबा हायबदु ओइरमदे अइबु हंदक मुक्तंगा अमुक्तंग चटलुरबदी इसासे ओंथोकना नुंगाइख्रनिदा अदुबु अयहाक हिंसाबीदुगी ममांगदा सक उटलुबदी याररोय महक नैबु हेक उबदा सुइदा हाकिबु याय अदुना हंदकती अयहाक मखोय खंगहंदा तुमिना संगदुना करी लेरगे हायबदो येंगलगे असुमना हायरदुना जेक हानगुम नुमिदांग अदुदा हवाई मरु अममुक थारमी अदुगा नोंहेक nganbaga हानगुम मथक्ता कारक्लमी असुमदसु हिंसाबी अदु असुकी मतिक साउना जेकपु लाक्लबदी हाटलगे हायबगी मतगुम युम मनुंगदा लेरमी जेकसु मफम अदु यौरबदा यामना हायना सिंगना मफम अमदा लोतुना लेरमी तंजा असिदा हिंसाबदुसु इरोय मंगा पुदुना मयुमदा हलक्लमी अदुगा महाकी नुपीदा हाउना थोंगलुलाओ हायरमी थोंगबा थाकपा लोइरबा तुंगदा हिंसाबा अदु मपुक कायबा मखै चारमी अदुगा महाकी नुपीदा अमुक हायरक्लमी है तारिबरा नुपी अैखोयगी इसै सकपा हैबा हमेंग अदु अैगी नाक्ता पुरउ महाकी नुपीना हमेंग अदु महाकी नुपादा पिरमी अदुगा हानगुम थबक तौदुना लेखिरमी हिंसाबा अदुना हायरक्लमी हमेंग अदुदा हे हमेंग अैहकना तानबा यामना नुंसिबा इसै अमखक सलउ अैहक ngakta पोथागे मसीदगी महाकी हमेंग अदुना यामना नुंसिना इसै अमखक सकललमी हमेंग असिगी इसै असि ताबदा जेक पुंगाव हेक ngौरमी अदुगा हिंसाबदुसु असुम तारंबदगी हानगुम अमु तुमथखिरमी तंजासिदा जेकना तुमिना थोलक्तुना हमेंग अदुबु तापलौना फरमी अदुगा हवाई हकपम अदु तमना कन्ना सेलक्लमी अदुबु मराइबक थिरिबदी हमेंग अदुना हिंसाबदुबु तानबा यामना कन्ना मपु इबुंगो अैहाक नुपा अमना फारे अैबु मुक्ता कनबियु असुमना हायरदुना कन्ना कन्ना लाउबा हौरक्लमी मसीदगी हिंसाबदुसु ताबदगी जेकी मनाक तमना यामना कन्ना तानरक्लमी जेकना हिंचाबदुना तानरक्पदु उबदा यामना थुना हवाई अदुगी मना मना खंदुना लेमाइदा हमेंग अदुगा कुमथरक्लमी अदुगा ममादा यामना कन्ना लाउदुना हायरमी इमा सिंजंग अमता पुथोरउ असुम हायना कन्ना लाउरमी असुमदसु हिंचाबा अदु हवाई अदुदा यामना तपना कुमथाबा हौरक्लमी मतम अदुदा जेकना सिंजंग अदुना हवाई पांबी अदु यानथत्पा मतमदा हवाई अदुगा हिंसाबा अदुगा अवांगबदगी तारकपना हिंसाबदुसु सिखिरमी असुमना जेकना हमेंग अदुबुसु महाकी ओइबा ngamjaki मसीदगी महाकी ममा मपागा यामना नुंगाइना पानखिरमी।